Tai tini taibo kha tongthokma tai kha kaham yapharna muchungo chini TTADC hapangno tai chini bubagrano. Tinini o salo bubagrani uansukmung bai, dagaimung bai, tai TTADC hapang chini CM borom gwnang Runelni twidulmung bai tini chwng oro possible wngkha. Amoni bagwi kha kaham yapharo, tai oro tinini chief guest, tai oro phai manjak phaikha chini chief guest to tongo, chini borom gwnang CM, tai oro guest tongo, chini EM, borom gwnang CK Jomatia, tai chini committee ni chairman borom gwnang Robindra Debbarma, tai convener borom gwnang Rajeshwar Debbarma, tai bo hambai mario chini belai prominent leader, dophano hamjaknai ex MLA borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, tai joto ex minister, MLAs, MDCs, tai joto phai manjak phainai ani khajan takhuk tai bukhuk song, norok jotono kha kaham yapharo. Bisi kok to saglak, haiphano tinini o din kaham, o jora kahamo chwng joto thansa khaiwi, o nakardi tei kaisa chini joto phai manjak phainai chini somajpoti rok, bono belai kha kaham yapharo. Chwng bai baksa tini borok oro sokpai manmani bagwi, mohai din kahamni dino ang bai borokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Tini chwng joto sio je World Indigenous Day. Haya khe mono International Day bo hwnjago. International Day of the Indigenous People. Mane Indigenous People rokni International Day bo hwnjago tini no o din. Mo tasing chini additional CU sai kwlangkha, norok kebo khna khna. 1994 o UN General Council o declaration rijakmani sal je hayungni hani bwsarok, mane indigenous borok rok, borokni rights no protect khainani bagwi, borokni culture no protect khainani bagwi, borokni tradition no protect khainani bagwi UN o declare khaijakmani sal. Tamni bagwi himale je hayungni hani bwsarok kwbangma din romwi 1982 ni simino UN o kok tisamang tisamang je salsa UN rok mannani baddo wngkha je hayungni hani bwsarok je indigenous bororokni o world o borokni kaisa belai obodan tongo, borokni culture, borokni tradition. Amlogi bono protect khainani bagwi UN borok bound wngwi declare ma khaikha je. Tasing salangkha chini additional CU je whole world o chwng hai kok sanai near about 7000 languages tongo. Sara world o across 90 countries o. Approx 7000, 7000 language tongo. Tei 476 million borok tongo chwng hai world o indigenous borok rok. 476 million count khai nai di. India ni lakhs crore rok jodi convert khai khe bwswk tongno chwng. That means sara world o, sara prithibi o indigenous borok rokni population kom ya hai se. Sana thang khe jottoni mane population naio hwnkhe indigenous borok rok se jottoni population kwbang wngnai ang uansugo. Bini odhikar, bini rights, Kwbangma jagao khor bongwi thangkha. Tini sana thangkha hwnkhe just Tripura ni kokno chwng moito ma khaio. Tini chini socially, culturally, politically rights. Tini je chwng mana tongmani chwng maya wngwi tongo. UN o kwbangma clause tongo. UN ni je declare khaijakmani je indigenous people o, a jagani UN o je clause rwjakmani kwbangma clause tongo. Aro chini socially, culturally, politically, land rights, joto kintu chini rights tongo hai se. Obono protection khainani bagwino tini sara prithibi o, o declare khaijakmani salno rwgwi tini sudu Tripura o ya, whole world, Bangladesh hai jaga, Myanmar hai jaga, kwbangma jaga o tini teibo hohom dodom khai tini observe khaijagwi tongo. Sometime we feel, ang khai uansugo very proudly hai se. Chwngbo kaisa indigenous borok community o world ni bisingo. Tripura rajyo o je chwng specially 20 tribe plus alada tai koyekta communities bo tongo. Chwng oni son of the soil rok. O son of the soil ni chini chwng, chini culture, nok tin nukhna chini tableau. Je tableau ri takmani, je tableau bati bokmani, je tableau mai sumani. Chini culture rok kwmai thango, chini hukumu, chini mukumu kwmai thango. Sabo protect khainai, sabo preserve khainai? Amoni responsibility sabo wngnai? Chwngno chini culture, chini tradition no chwngno preserve ma khainai, chwngno protect ma khainai. Aboni bagwi chini jotoni daitto tongo. Ang tabukbo muitu mano. Tini ni se prai 20 years back, 2006 rogo ang jephuru TSF student life o tongphuru no, chwng Agartala sohoro chikonsa khaiwi chini cultural dress chumui, chini mwsanairokno group no twi ang tabuk muitu mano, chini Nondo Kumar sir songno, chini Doctor Mohan song BPH sir, chini oro chini takhuk Manob tongo, takhuk Uma Shankar tongo, even chini CEM borom gwnang Ronald, tabuk norok Facebook nukhai, Facebook naikhai nukgano. Moni swkangno, onek bosorni swkangno chwng Agartala sohoro World Indigenous Day no chwng observe khai chwng phailai. Chikon chikon phiya ba. But tini ang aboni bo sao proudly chini bubagrano hambai mario, tei chini CEM no belai khe hambai mario. Chwng tini Agartala sohoro naithothok khaiwi, colorful babe chini je o World Indigenous Day no chwng tini performance khai mankha, chwng show khai mankha buino non indigenous borok rokno. Chwngbo tini sai mankha prithibi o, o 7000 languages ni bisingo o 5000 tribes ni bisingo chwngbo kaisa oroni Tripura rajyo bo tongo, obo chwng tini proman khai rikha hai se. Omo chwng tini proman khai rikha chwng o hani son of the soil hai se chwng. Chini odhikar chwng nangkhai UN jora chwng ma thangnai. Aboni daising chini da member bai kok salai tongmani. Borom gwnang montri kwcham. Bo UN o thang kok sai phaijak hai se. Chini right, chini odhikar. Obo chwng jodi Tripura rajyo o India government jodi maya hwnkhe, chwng UN o thangwi phano chwng ma sainai, chini odhikar no chwng mananai, jodi bui chono riya khe chwng segwi phano mananai hai je khajan takhuk tei bukhuk chwng. Tamni chwng sanmang nana baswk. Sanwi maya khe chwng segwi nani chwng will power ma tongnai hai se. That means ang tei kok saglak, tinini o World Indigenous Day, hayungni hani bwsarokni sal, hai khe International Day hwnjago, o dinno chwng bwskangni bisi brum brumno annually chwng waisa chwng observe khai ma thanglainai, karon chini je nasikmung chini o goal, chwng tabukbo chwng achieve khai maya kho. Chwng achieve ma khainai salsa, chini nasikmung clear tongo, abo norok jotono sio, chini hao chwng sason khaya nangnai, chini hao chini kok bai cholna nangnai, obono chini nasikmung hai se. But tinta kaisa ang khnakha chini CK sab saka, Tini chini oro governor, chini Excellency Governor tini chini oro chief guest wngna tongmani, inaugurate wngna tongmani, bo out of station, miya horo out of station wngma bagwi bo sokpailiya hinwi khnakha. Chini bubagra bo oro chief guest wngna tongmani, bo bo norok jotono siwo, bo out of station ni bagwi kaisa samung belai dorkar ni bagwi bo bo sokpailiya. Tai chini others dignitaries rok baksa sokpailiya, sokpaina tongmani, but chwng joto thansa khaino, chikon mikon chini issue rokno chwng pogwi, kotor kotorno chwng chinta khai, chini goal, chini nasikmungo chwng ma thanglainai. Ang tei kok saliya, ani message omo swngno situ, jotono no haino hai, tinini o din bisingtwi kha kaham tei chibai yaphari ani kok samno oro pairikha. Thank you. Hayung ha bwsarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khulumma yapharo TTAADC ni bwkhaktwi hani bwsarokni hukumu mukumu buini slai juda, buini slai kuchuk, buini slai kotor. Hani bwsarokni kanmung chumung, rwchapmung mwsamung, chamung bebak belai khe bolaijago hayungo. Chwng TTAADC hayung ha bwsarokni salo DIO hani bwsarok teibo kuchugo kathun tei hayung gwnangwi sinimung manthun.